Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef yadaef keuv Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq, tiq ghaq sar-iq tiq ghaq khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan khawf aryamq maqbi smq-ir paq-aer aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv-aq, Yorsaev-euq garkawv tiq ghaq lof-aer dzawgeuf ma arlawr. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 37-anr hawngae, Yorsaev arkhof 17 khof byanlar ngae, aqyawf aqda nae gaq-euq nuigaq aqcawq myavmaqtser za-euq aqli tiq ghaq pyeuf mae arlawr. Khoermirnae, aqyawf-euq ardov deuq, aqyawf maernmr deuq aqyawf-anr muir-eu mae. Yorsaev nga taq laer ngeur nar-aq, aqyawf-aq yufma maqmawr nya-eu tiq ghaq pyeuf mae arlawr. Yufma khoer-aq, aqkar pyeuflar-eu garkawv yufma pyeuf mae. Aqyawf-euq ardov deuq dawqtawvluf, aqyawf-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmqlar-eu garkawv dawqtawvluf aqyawf yufma maqmawr jir-euq mae arlawr. Aerkhawf, gaq-euq nyir deuq-or, Jarlif heugar dzawgeuf ngae, Yorsaev-aq, aqyawf ardov deuq aqyawf-anr muir-eu baqdanae, aqyawf ardov deuq nae nyaef-awr nae, paf-awr nae lanqduq-anr nyaef-anr gar yadaq-euq mae arlawr. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf-euq paerkhanq, aqyawf aqda nae gufnaeq-euq paerkhanq, aqcawq taf-aer beugar-eu paerkhanq, khoerkanr nyaefle-awr, jeqmaeq tiq mawr saef-awr nae shiqsaef dov-awr nae Yorsaev-euq maeqtsoeq-anr lavdui-euq mae arlawr. Khoerngae povjawr-aq, Yorsaev-anr bae-aer, Irsaqmiqlar-euq tsawrjeuq deuq lar gar anqdzaq-euq mae arlawr. Khoerlof-aer anqdzaq-awr nae tiqtiv Irsaqmiqlar-euq tsawrhaq deuq jir Irjirtuv mirkhanq-anr irkeuv-awr nae, sanqpaq Paqlawr-euq nuima taq coer-eu Pawtirpaq laer kur-eu tiq ghaq-anr par anqnaeq mae arlawr. Khoermirnae, sanqpaq Paqlawr-euq tafbaer, sanqpaq Paqlawr nuima taq coer-eu Pawtirpaq-euq irkanr aqyawf zaqkhav yageuf mae arlawr. Yorsaev paerkhanq khoerkanr nga laer ngeur nar, Yaqkov jawrgar yurle-awr nae, aqdui pyaq-euq maernmr aqli Yorsaev khaqlaq nae kawv dzaq mae laer caqgaq ler-euq mae arlawr. Khoerngae, Yaqkov-euq daefzir lafkhoer shirtaw taeqni pyeuf-ir pyeuf-aer ngoerngoer-aer noeqshaq noeqzanq mae arlawr. Aqyawf gaqdui dui-eu aqli tiq ghaq khaqlaq nae kawv dzaq mirnae arlawr. Aqyawf-aq khaqlaq nae kawv dzaq laer maqngeur nar maqpar siqnya arlawr. Ardov deuq jaqmyawf myawf ler-euq mirnae, Yorsaev-euq daefzir aqduimaf dzawgeuf ngae, nuima cawv duidui-ar paq ghae mae arlawr. Aqyawf 17 khof teumaf byan ngae, Irjirtuv mirkhanq-anr sanqpaq Paqlawr nuima taq coer-eu Pawtirpaq kanr aqyawf-anr anqdzaq-awr irkanr zaqkhav yageuf mae arlawr. Irkanr zaqkhav yageuf luf ngae, Pawtirpaq-euq miqzaq-anr banq-euq laer tsawrmyanr parya-awr nae tawq-anr parya ur mae arlawr. Tawq-anr parya ur-awr nae aqcawq nae bikhaeq gar parya daq-euq mae arlawr. Anq khawf bi anqdzaq la, zaqkhav khawf yageuf la, tawq-anr khawf ya ur la, sharnoeq-awr sher nyir deuq aqdui-euq daefzir lafkhoer noeq maqdov-a arlawr. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer yawf naeq-aer jawr-eu mae laer Jarlif lafkhoer nawr byacaev boftaq mae. Tsawrhaqzaq ghae ngae, noeqtmq khar maqpar za, noeq nae maqdov-a. Pawtirpaq irkanr zaqkhav geufluf mae arlawr. Zaqkhav mae aqyawf-aq arlawr. Aqjox ghae nae Irjirtuv mirkhanq yawhuiq yawmanr keuvle nya-euq tsawrhaq yanoeq ngae zaqkhav tiq ghaq arlawr. Khoerngae povjawr-aq, Pawtirpaq-euq miqzaq-anr dawq-eu laer tsawrmyanr parya-awr nae tawq-anr parya ur-euq mae. Armyanni ya ur ghae-euq nga. Aqduimaf sharnoeq haw ngae, yawmyanr yashaq-euq mae arlawr. Aqyawf tawq-anr ur-aer yawmyanr yashaq-euq mae arlawr. Tawq-anr khoermyav khof ya ur-euq mae, zaqkhav khoermyav khof ya geuf mae laer nar-aq, Jarlif lafkhoer maqanr-a. Aerkhawf, heugar Jarlif-anr haw ngae, aqyawf 30 byanlar ngae hawr-eu sanqpaq Paqlawr-euq maeqshi myavpyawq narmaer ya-euq mae laer boftaq mae arlawr. Heugar Ardanqbae sanqbof yawhuiq 41 yawzaq 46-anr haw ngae yamawr-eu mae arlawr. Yorsaev-aq sanqpaq Paqlawr-euq maeqshi myavpyawq narmaer ya ngae, arkhof 30 byanlar-euq mae laer boftaq mae arlawr. Gaq-euq nyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr panmaeq luf-eu-aq, nuima taqcawv taqnoeq shaq taqnoeq zanq, ngar nawq naeq-aer jawr ma laer aerluf khawf, aqjeq ghae mirnae yashaq-eu nya, aqjeq ghae mirnae yanar-eu nya, yagawr-eu nya, aqjeq ghae mirnae nuima yacawv-eu nya, aqjeq mirnae jirjov maqtsoeq nya la, tserjeq yarjeq arlawr, aqduimaf-euq khoertav gaq keuvle nya-eu mae arlawr. Noeqtmq khar maqza-aer pyeuf-ir nya-eu mae arlawr. Aerkhawf, aqdui-euq noeqtmq duq tiq ghaq jawr ma arlawr. Khoerghaq Sanqpaq Miqyaer pyeuf mae. Aqduimaf yawnymr nymr dzawgeuf mirnae yawnymr nymr-aer ja ma arlawr. Yorsaev-euq daefzir-anr zaqkhav khawf yageuf, aqcawq aqma-anr dawq-euq tsawrmyanr ya-anr nae tawq-awr khawf ya ur, bi anqdzaq arlawq. Shardui zanqdui dui artiv-anr oekeuv-euq tsawrhaqzaq ghae ngae-aq, yawhuiq yawmanr keuvler mae laer tiq ghaq maqnoeq dov nya. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-aq, Yorsaev-euq noeqtmq duq pyeuf-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer-aq, Yorsaev-euq noeqtmq khar za-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, arkhof 30 byanlar ngae, Irjirtuv mirkhanq-anr Sanqpaq Miqyaer nae ciqhuiq ciqgor-awr nae guiqlanq za-euq mae. Irjirtuv mirkhanq tiq khanq khanqlan-anr bae hawpir-eu aqyuif aqyawf-anr bigeuf mae arlawq. Heu-aq, Yorsaev-euq noeqtmq duq-aq Sanqpaq Miqyaer mae. Khoerlof durni gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf jir aqjeq keuvle ngeur mya, aqjeq yashaq ngeur mya, aqjeq yanar saef ngeur mya, aqjeq ghae-eu yadaq saef ngeur mya laer, aqcawq aer doer lar-eu, aqcawq ja bu lar-eu, aqcawq ja doer lar-eu, aqcawq naqgha lar-eu, aqcawq janr doer lar-eu, aqcawq lavpyav lar-eu, tserjeq arjeq javluf ngae, noeq maqdov nya arlawq. Aqduimaf jir aqjox janrpaq ngeur nga laer noeq-eu, noeqtmq khar maqpar za mya arlawq. Noeqdov-eu khoer maqnoeqdov coer nya arlawq. Noeqdui noeqdui-awr nae Miqyaer-anr guiqlanq shar maqngeur nar tiqjeq maqjanr nya arlawq. Aerkhawf gaq-euq nyir deuq-or, arsaq saqler ngae, Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq gharduq aqyawf nae ciqhuiq ciqgor ma laer, aqyawf guiqlanq bif ma laer, aqyawf janrnaeq ma laer noeqtaq-euq arnan khoernan keuvlar ngae, zanqler paq-aer Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr guiqlanq yawshuif shuif laer biflaf-awr nae, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar za-eu jeq hawr-eu, Miqyaer-anr jaceuq nya-eu jeq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq bipyeuf lar nya-eu Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif-anr maeqnaeq laf-eu lof-aer, shaq-eu zanq-eu jeq yatanq puq ngae khawf, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq kar-eu. Nuima cawv-eu jeq keuvle ngae khawf, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq kar-eu. Aqduimaf noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq maqngeur, noeqtmq khar za le siq. Aqduimaf noeqtmq khar za-eu tsawrhaq ma arlawq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.